Thank you sa pa-surprise kids. Ayan, bagong surprise Mother's Day flowers. So, salamat Laika and Dazzle sa pa-surprise. And Happy Mother's Day sa lahat. Ayan guys, pabaragon. Bro. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day to everyone. Salamat sa surprise flowers sa akong anak nga si Laika o si Dazzle. Ayan guys. So, Happy Mother's Day to Laika and Dazzle. So, medyo may ubo. Happy Mother's Day to everyone. Ayan guys, may pa-surprise. Surprise gift for surprise. Surprise flowers na ako'y ubo. So, surprise gift. Ayan guys, so happy man. First time nakatanggap ng flowers sa person. I mean, for nagkataon na anak ako dire guys. So, nagkataon nga nabigyan ko ng surprise gift, unexpected gift. Ayan. Happy lang kasi kuan man. Oh lala. Happy Mother's Day to everybody. Ayan, happy lang guys. Nice flowers, mayroon siyang ribbon. Tapos mayroon siyang flowers na red. Ayan. Tapos may KitKat din siya. Mayroon siyang chocolate on top. So ayan. So there you go. Nice gift. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to everyone. Sa lahat ng mga nanay dyan. At sa mga tatay na walang nanay. Happy Mother's Day sa tanan. Happy Mother's Day to me. Happy Mother's Day to everyone. Happy Mother's Day to Laika and Dazzle. Salamat sa pag-gift. Sa flowers and expected gift for early morning after ko nakaligo. So guys, thank you for the gift. Salamat. Love you all. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay dyan. Thank you for watching. Very nice. Si mama magkuha og número. 1, 2, 3, go. Ay, Happy Mother's Day. Thank you. Sana all. Uy. Uy, ay magtanaw diha guys. Wow, guys. Guys. Unsa man na? Wapa ko'y pan lipstick. Day. Oy, video ni ha. Hala. Dili ni short. Sana all asa man ibutan. Sa butang buang. Sana all. Thank you guys. Uy, naligo. Uy, Laika. Di nga mo na magkakuan. Thank you. Say kasulti nimo. Sana all. Uy, Kamo bigret mo. Greet Happy mo. Mother's Day, Mama. Thank you. I just say thank you sa akong anak, sa akong kiddos and mga babies. Alas do. Uy. Gay ko. Uy, sana all. Gay ko. Ni. Okay na, like. Yeah, okay na. Thank you.